Wel, croeso i chi yma, bore yma ar y ddiwrnod newydd. Mae'n braf cael dod at ein gilydd nad ydy'r tywydd ddim yn braf. Ac os da ni yn cymryd sylw o'r tywydd tu allan, mae'n siŵr byddwn ni eisiau swatio adre. Mae nifer yn swatio adre. A croeso mawr i chi yma ato ni wrth i ni ddod i addoli efo'n gilydd. Gobeithio byddwch chi'n gallu ymuno a bydd y technoleg yn gweithio'n iawn i chi fedru ymuno i addoli ar fore newydd. Sul y blodau yn y sul y palmwydd. Ac felly, da ni yn mynd i ddechrau trwy wrando ar eiriau o Salm. Salm 24. Eiddo'r arglwydd yw'r ddaear a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Oherwydd ef a'i sylfaenodd ar y moroedd, a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd? A pwy a saif yn ei le sanctaidd? Y glân ei ddwylo, a'r pyr o galon.
yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll a heb dyngun gelwyddog. Fe dderbyn fendith gan yr arglwydd a chyfiawnder gan y Dduw ei iachawdwriaeth. Dyma'r genhedlaeth sy'n ei geisio, sy'n ceisio wyneb Duw Jacob. Codwch eich pennau, o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Yr arglwydd cryf a chadarn, yr arglwydd cadarn mewn rhyfel. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd, ef yw brenin y gogoniant. Y salm yn sôn am brenin y gogoniant yn dod i mewn, a dyn ni bore yma yn cofio am yr arglwydd Iesu yn dod i mewn i Jerusalem. Brenin y gogoniant yn wir yn cyrraedd Jerusalem. Gadwch i ni ganu. Adre canwch fan yma fydd rhaid i ni ddilyn y cyfan ar y sgrin. Bendigedig fyddor Iesur, hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd, a'n prynu ac yn ei waed ein golchi yn eiddo iddo'i hun. A mae'r gytgan yn adleisio i ryw raddau peth oedd pobl yn i weiddi wrth i Iesu fynd fewn i Jerusalem. Halleluia, moliant iddo byth. Amen. Bendigedig fyddor Iesu, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd a'n prynu, ac yn ei waed ein golchi, yn eiddo iddo'i hun, yn eiddo iddo'i hun. Bendigedig fyddor Iesu, yr hwn sydd iddo'n credu, ac a'i ffeiras yw'n meddu, a'i hwn sydd yn waredu, yn aros byth yr un, yn aros byth yr un. Bendigedig fyddor Iesu, ewelir ei ddyweddu, yn niwrach ein arni, yn ddangel y goleuni, a'r ddelw am y dyn, a'r ddelw ma'r dyn. Wel, gadewch i ni wrando ar air Duw. Da ni troi Efengil Mathew y tro yma ac i'r unfed benod ar 20, penod 21, yr ymdaith fuddugoliaethus i fewn i Jerusalem. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem, a chyrraedd Bethfage a mynydd yr Olewydd, anfonodd Iesu ddau ddisgybl, gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chi,
ac yn syth fe gewch asen wedi rhwymo, ac ebol gyda hi. Gollyngwch hwy a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dywedwch y mae ar y meistr ei hangen, a byddwn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dywedwch wrth ferch Sion, weled y frenin yn dod atat, yn ostrengedig, ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol llwdn anifel gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynodd Iesu iddynt. Deithant ar asen ar ebol ato, a rhoesant ei mentyll ar ei cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac roedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teunu ar y ffordd. Ac roedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo, a'r rhai o'r tu ôl iddo, yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth fi mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Roedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth yng Galilea. Aeth Iesu i mewn i'r deml, a bwriodd allan bawb oedd yn prynu ac yn gwerthu yn y deml. Taflodd i lawr fyrddau'r cyfnewidwyr arian a chadeiriau rhai oedd yn gwerthu'r colomenod, a dywedodd wrthynt, yma'n ysgrifenedig, gelwir fy nhi i yn di gweddi. Ond yr ydych chi yn ei wneud yn ogof lladron. A daeth deillion a chloffion ato yn y deml ac a chaodd hwy. Ond pan welodd y prif offeiriad a'r ysgrifenyddion y rhyfeddodau a wnaeth, a'r plant yn gweiddi yn y deml, Hosanna i fab Dafydd, eithant yn ddig. A dywed asant wrtho, a wyt yn clywed beth mae'r rhain yn ei ddweud? Atebodd Iesu, y dwyf. Ond nid ydych erioed wedi darllen o enau babanod a phlant yn signo y darperais fawl i ti dy hun. Yna gadawodd Iesu hwy ac aeth allan o'r ddinas i Fethania a threuliodd y nos yno. Dyma air yr arglwydd. Wel, da ni'n mwynhau cwmni chi'r plant sy'n wyth eto heddiw. Sul y blodau, Sul y palmwydd, y diwrnod da ni'n cofio am Iesu yn mynd fewn i Jerusalem, yn mynd fewn ar gefn ebol asyn. Ac oedd pawb o'i gwmpas yn gweiddi, Hosanna. Rwan, mae Hosanna yn debyg iawn i fel da ni'n gweiddi, hwre pan mae rhywbeth da yn ddigwydd. Dwi'n yn gwybod os oeddech chi yn gwylio'r rygbi dros penwythnos, a pan ddaru ni glywed bod Cymru wedi ennill y bencampwriaeth, oedden ni'n gweiddi, hwre, neu rhywbeth fel yna. Wel, mae Hosanna yn gallu bod yn rhywbeth oedd pobl yn gweiddi yn meddwl rhywbeth fel hwre, ond hefyd oedd yna ystyr arall iddo fo. Ystyr y gair Hosanna ydi achub ni. Achub ni. A dyna be oedd pobl yn ddisgwyl, oedden nhw'n disgwyl i rywun ddod i Jerusalem, fydde'n achub nhw. Ond oedden nhw'n siŵr iawn beth oedd achub yn ei olygu mewn gwirionedd. Ond da ni'n gwybod mae Iesu di'r un sy'n yn achub ni. A dyna pam bod cael Iesu yn ein calon mor bwysig. Rwan mae yna stori, a dwi'n meddwl bod i wedi sôn am y stori yma flwyddyn dwytha wrthoch chi. Da chi wedi darllen hwn am Iesu'n dod fewn ar gefn yr ebol asyn. Wel, stori am yr ebol bach yn gwirionedd. Yr ebol bach ar ddydd llun y palmwydd. Ac oedd o wedi bod yn cysgu'n y nos, ac wrth cysgu'n y nos, oedd o wedi bod yn bryddio am y diwrnod cynt a'r holl bethau ffantastig oedd wedi digwydd. A dyma fo'n codi yn y bore, ac oedd o'n meddwl, mae hwn yn ddiwrnod gret, a dyma fo'n mynd allan i stryd a deud wrth pawb, dyma fi. Ond oedd neb yn cymryd dim sylw yn yma. Oedd o'n trotio lawr y llwybr fel oedd wedi wneud y diwrnod cynt, dyma fi. Ond oedd pawb sy'n brysio ar ei ffordd a neb yn deud dim byd. A dyma fo'n mynd fewn i Jerusalem.
a mynd fewn trwy'r farchnad. Dyma fi. A oedd y rhain y farchnad, o, dos o ma, ti'n neud niwsans, be ti'n neud fan yma? Dos o ma. Oedd pawb yn gas wrtho fo. A'r ebol bach, yn mynd nôl adre at ei fam, yn drist. Ei fam yn dweud, beth sy'n bod? A'r ebol yn dweud, wel, oedd ddoe pan nes i fewn, oedd pawb yn gweiddi hwre a hosanna, ac oedden nhw'n gwneud ffys fawr a pawb yn falch iawn o'n ngweld i. Ond heddiw, doedd neb eisiau ngweld i. Ei fam yn dweud wrtho fo, wel, yr ebol bach gwirion o ti. Rheswm oedd pawb yn falch oedd bod ti'n cario Iesu. Ac efo Iesu ar ei gefn, oedd yr ebol yn dod yn special. Rwan, dych chi gyd, dych chi'n special i'ch rhieni, ond be arall sy'n special amdano ni mewn gwirionedd? Da ni special i rai pobl i'n ffrindiau, ond da ni ddim wir mor arbennig o hynny. Ond, pan da ni cael Iesu yn ein bywyd, yna, da ni dod yn special i Dduw. A dyna pam bod hosanna achub ni yn air mor bwysig, bod ni eisiau Iesu fod yn ein calonau ni. Achos efo Iesu yn ein calonau, da ni'n special i Dduw. Fe'n fath ag oedd yr ebol asyn efo Iesu ar ei galon, oedd pawb yn cofio'r ebol asyn yna, achos bod Iesu wedi bod ar ei gefn. So, cofiwch y stori yna. A mae heddiw'n ddiwrnod special i un fan yma, dwi'n meddwl, yndi? Ania'n cael penblwydd. Reit, so, yn ôl yn arfer, mae gennau adnod ar dy gyfer di, a dwi'n siŵr wneith ar y mam gymryd sylw o'r adnod yma, na nhw siarad am yr adnod yma efo ti adre. O ail lythyr Paul Corinthiad, pennod 8 ac adnod 9. Yr ydych yn gwybod am rhan arglwydd Iesu Grist, fel y bydd o ac yn ta'n gyfoethog, mwyn i chi ddod yn gyfoethog trwy eidlodi ef. Wel, mae'n adnod ei tir, a mae'n a lot fanna, ond dwi'n siŵr dad a mam wrth i bodd yn siarad am yr adnod yna wrtho ti ac yn egluro fel oedd Iesu'n gyfoethog di dod yn dlawd fel bod ni yn cael dod yn gyfoethog. A mae'n wsnos ddrud iawn yn eich tri chi wsnos yma dydi, achos mae'n benblwydd arall. Aran, ti'n cael dy benblwydd? Ie. Oh, waw. Reit. Wel, mae gennau adnod i ti feddwl amdano fi hefyd, so mae'n adnod i ti. Ac eto fi dad a mam yn cael mynd dros yr adnod yma efo ti. O Mathew pennod 6 ac adnod 20. Casglwch i chi drysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn a rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwadd nac yn lladrata. Da ni'n offi casglu pethau, ond y peth pwysig ydy casglu trysor yn y nef. So dwi'n siŵr bydd dar a mam yn gallu siarad am yr adnod yna efo ti. A gobeithio, Ania, gei di ddwrnod hapus heddiw, a ddwrnod da, ac Aran, dydd Mawrth, mae dy benblwydd di? Dy Mercher? Reit, wel gobeithio gei di ddwrnod da. Dyna fo. Reit. Da ni am glywed teulu y Paris yn canu rwan. Fy Iesu yng ngwaredwr, arglwydd os neb fel ti'n deilwng yn wir o molian ti. Rhyfeddol yw dy gariad cryf.
Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi. Gadewch i ni weddia. O Dduw ein tad, da ni newydd glywed y geiriau sydd yn ein atgoffa ni. Nad oes dim yn debyg i'r trysor sydd yn yr arglwydd Iesu Grist yn dy fab di. Ac ar ddiwrnod pryd da ni'n cofio am y gwaredwr yn dod i fewn i Jerusalem, yn dod fel brenin gosyngedig, brenin yn dod i wasanaethu. Felly, da ni'n rhyfeddu unwaith eto bod ni'n cael dod ger bron arglwydd yr arglwyddiau, brenin y brenhinoedd, a sylweddoli dy fod ti yn ein caru ni, ac wedi'n caru ni a chariad tragwyddol. Da ni'n diolch unwaith eto, Dduw'n tad, am ryfeddod dy berson di, dy fod ti'n dri person mewn un Duw, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Da ni'n rhyfeddu o'r newydd o Dduw'n tad wrth gofio am y modd yr wyt ti gyda'r mab a'r ysbryd wedi gweithio mewn undod perffaith. Yn y dechreuad yn creu'r byd, yn dod trefn allan o'r anhrefn, yn dod a phob peth i fod a'r byd yma'n byd rhyfeddol sydd yn adlewyrchu dogoniant di wrth i ni edrych ar y sêr, yn mynd ar ei llwybrau yn ddiogel, ac wrth feddwl am ryfeddod bywyd yma ar y ddaear. Ond o Dduw'n tad y bore yma, da ni yn rhyfeddu'n fwy fyth am y modd yr wyt ti gyda'r mab yr ysbryd wedi gweithio i ddwyn iachawdwriaeth i rai fel ni. Da ni o Dduw'n tad yn dod ger dyfron y bore yma fel rhai sydd unwaith eto'r wythnos ddiwethaf yma wedi crwydro. Wedi crwydro mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl oddi wrth dy ffyrdd di. Ond o Dduw'n tad, y mae gyda thi faddeuant. A'r maddeuant hwnnw o Dduw'n tad yn faddeuant dwfn, yn faddeuant sydd ddim yn rhywbeth rhad, fel petai pechod ddim yn cyfri. Ond o Dduw'n tad fe nes ti anfon dy fab i'r byd yn mwyn ni. Ath fab mewn ufuddod i ti, ond mewn cariad ato ni, yn cymeryd yn beie ar ei gefn ei hunan. Ac ar ddechrau'r wythnos fawr, wrth i ni gofio amdano'n mynd i Galfaria ac yn mynd i'r groes. Felly o Dduw'n tad, da ni yn plygu mewn syndod a rywsut yn gorfod ymdawelu wrth feddwl am y ffordd yr oedd o yn gwybod beth oedd o'i flaen, ac eto yn mynd heb oedi, yn mynd yn dawel i dderbyn cosb y nef ar yn holl drygioni ni. A da ni o Dduw'n tad yn ddiolchgar yn bod ni'n cael cyfle heddiw i gofio amdano fo, yn cyrraedd Jerusalem, yn cyrraedd yno fel brenin ar gefn Ebol Asyn. A da ni'n gofyn os gweli di fod dda, nid i'n helpu ni wrth ni feddwl am hyn, i weld rhywbeth fydd yn cynhesu'n calonau ni o'r newydd, yn gwneud i ni i garu fo o'r newydd, yn gwneud i ni sylweddoli mewn gwirionedd beth ydy hi i gymryd yr arglwydd Iesu Grist fel brenin. A da ni'n gofyn o Dduw'n tad y bydd y neges amdano yn seinio'n glir heddiw, nid yn unig trwy'r gwasanaeth yma, ond trwy'r lle o wasanaethau eraill sy'n cael eu cynnal trwy'r wlad a trwy'r byd i gofio amdano. Wrth ddod, da ni yn cofio bod yn byd ni ar hyn o bryd yn ymddangos fel se mewn lle anodd iawn. A da ni'n cyflwyno i ti eto, byd gan weddio bydd di'n arweinwyr y gwledydd. Mae calonau nhw yn dyddwylo di o Dduw'n tad, a mi fedri di beri bod nhw'n gwneud y penderfyniadau sy'n mynd i olygu diogelwch i'r amddifad, a'r tlawd, a'r difreintiedig. Ac o arglwydd, da ni'n gweddio'n arbennig dros y sefyllfa yn Myanmar, wrth i ni glywed am anhrefn ac wrth i ni glywed am y fyddin yno yn ymosod ar y bobl. Arglwydd, da ni'n gweddio ar ei ti ddwyn heddwch i'r wlad honno.
Da ni'n cofio bod yna bobl o bob math wedi dioddef yna. Mae rhai o wahanol grefyddau wedi dioddef yna. A da ni'n gofyn o Dduw Tad, ysgweli di fod yn dda, nid i ddwy'n rhyddid a heddwch, fel bod cyfleid efengil di gael dod i lywodraethu yng nghalonnau pobl yna. A ni'n gweddio dros y Cristnogion sydd yna, yn gofyn i ti'w cynnal nhw a'i nerthu nhw, a rhoi gras mawr iddyn nhw yng nghanol y sefyllfa hyn i gyd. Ac efallai Dduw Tad bod yna rhywun yma neu rhywun sy'n ymuno ar y we sydd bore yma efo rhyw faich arbennig ar eu calonnau. Da ni'n cyflwyno'r baich hwnnw i ti, gan gredu unwaith eto, dy fod ti yn Dduw sydd â gofal drosto ni, sydd â chynsyrn amdano ni, sydd yn caru ni, ac yn gwybod am yn doluriau ni. A da ni'n gofyn o Dduw Tad ar ei ti ddod a lleddfu pob poen, a'n harwain ni i lawenhau yn y gwaredwr. Lle clyw yn gweddi o Dduw Tad. Unwaith eto, da ni'n gofyn, wneud i'n ystod y munudau nesaf, siarad efo ni trwy dy air, a gad i'n calonnau ni fod yn agored i glywed, gad i'n hewyllus ni fod yn agored i blygu i dewyllus di. Clyw ni oherwydd bod ni'n gweddio'r cyfan trwy Iesu Grist, yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, yn bod ni'n cofio Iesu yn cerdded i mewn buddugoliaeth Jerusalem heddiw, da ni'n cofio bod Iesu'n dod i Jerusalem i farw. Oedd yn dod i wynebu y groes. Ac felly, da ni'n mynd i glywed teulu'r Paris yn canu unwaith eto am hwn, am y groes. Diolch am y groes, Ior. Diolch am y pris a delais di. Cariais di mhechodau li, angharu fi, rhyfeddol yw dy ras. A mae'r gytgan yn sicr yn gytgan gallwn ni eilio yn calonnau. Teilwng yw yr oen, ar ei orsedd fri. Fuddigol Ior, coronwn di ar holl goronau'n llu. Yn wahanol i'r bobl yn Jerusalem oedd yn hapus i weld o, ar Sul y Palmoedd, ond erbyn dydd Gwener y Groglith yn gweiddi ymaith ag ef. Croeshoeli'r ef, da ni'n dweud na, teilwng yw yr oen.
Diolch am ganu eto. Yn edrych ymlaen at adeg pan fyddwn ni gyd yn cael canu yn iawn efo'n gilydd. Wel, dwi am i ni droi at yr hanes nes i ddarllen yn gynharach. Efengyl Mathew a Ffynnon 21, os ydych Beiblau gynnwch chi, trowch chi. Efengyl Mathew a Ffynnon 21, a hanes y gwaredwr yn cyrraedd Jerusalem wedi 2 blynedd a hanner o weinidogaeth. Ond dechrau mis Mai, mae yna etholiadau yn y wlad yma i ddewis aelodau'r Senedd yng Nghaerdydd. Da ni'n siŵr iawn eto sut mae pethau'n mynd i weithio o ran canfasio. A sut mewn gwirionedd da ni yn mynd i bleidleisio yng nghanol y cyfyngiadau yma i gyd. Ond mae'n siŵr y byddwn ni'n dechrau clywed mwy am be mae'r gwahanol bleidiau yn ei gynnig i ni dros yr wythnosau nesaf yma, byddwn ni. A yn ystod y blynyddoedd diwetha, mae arweinyddion y pleidiau wedi cael lot o sylw. Yn ytrach na bod ni jyst yn trafod polisïau, mae pobl wedi bod yn gofyn, ydych chi eisiau hwn, ydych chi'n gallu trystio hwn i fod yn arweinydd? Mae yna amryw wedi bod yn cymharu yr arweiniad mae Mark Drakeford wedi rhoi yng Nghymru efo'r arweiniad mae Boris Johnson wedi bod yn rhoi yn Llundain. A mae dewis arweinydd yn gallu bod yn beth hynod o anodd weithiau. Weithiau mae'n beth hynod o oddrychol. Da ni'n pleidleisio yn ôl fod ni'n teimlo, nid yn ôl y ffeithiau bob amser. Am bod ni'n credu fod y system ddemocrataidd yn well ar gyfer llywodraeth, da ni ddim bob amser yn cael arweinydd fydden ni'n dymuno na. Wrth gwrs, mae yna ffurfiau eraill o gael arweinydd. Mae un bennaeth yn bosib, lle mae yna un yn cymryd y rheolaeth a does neb yn cael llawer o ddewis. Di'r bobl ddim yn cael llawer o ddewis. Ond mae yna bob math o ffyrdd i rywun ddod i'r brig dyfeisgar o chwleidyddol neu weithiau trwy ryfel. Yn sicr nid democratiaeth oedd yn bod yn amser y Testament Newydd. Yn Jerusalem, enghraifft, mi oedd yr archoffeiriad yn cael ei ddewis yn syml oherwydd pa deulu oedd yn perthyn iddo fo. Oedd yn gorfod dod o lwyth Lefi, oedd yn gorfod dod, nid jyst o lwyth Lefi, ond oedd yn gorfod dod o deulu Aaron, bod yn gallu olrhain i deulu yn ôl i Aaron, yr archoffeiriad cyntaf. Felly oedd yn dod yn arweinydd oherwydd i deulu. Wedyn mi oedd Herod yn rheoli rhannu'r wlad, a mi oedd Herod, teulu Herod, wedi sicrhau ei lle trwy rhyw fath o giamocs gwleidyddol mewn gwirionedd. Oedden nhw wedi bod yn dyn siŵr bod nhw'n ffrindiau efo rhai iawn ac yn y blaen, a perswadio y rhai iawn i roi lle iddyn nhw i reoli. A wedyn oedd gennych chi Pontius Pilate. A dyma lle oedd y pŵer go iawn ynde. Efo Pontius Pilate, achos oedd Rhufain wedi concro'r wlad. Oedd Rhufain wedi dod mewn rhyfel i goncro'r wlad. Ac os oedd yr Iddewon ddim yn keen ar Herod i'w rheoli nhw, yn sicr doedden nhw ddim yn keen iawn ar gael Pontius Pilate yn ei holi nhw. Yr un oedd Cesar wedi benodi i arolygu a chadw trefn. Ond mi oedd gan yr Iddewon addewid yn doedd. Addewid am Feseia oedd yn mynd i ddod. Ond ti, Bethlehem Ffrata, sy'n fechan i fod ymhlith llwythau Jiwda, ohono ti daw allan i mi un i fod yn llywodraethwr yn Israel. A'i darddiad neu gorffennol mewn dyddiau gynt. Proffwydoliaeth Meica, da ni'n gysylltu efo'r Nadolig ynddi. Dyma un oedd yr Iddewon yn gobeithio ddim yn ei ddod i osod trefn ar bethau ac i adfer Israel i ble dyle hi fod. Ond ar ddiwedd yr Hen Testament, da ni hefyd yn clywed y rhybydd yma. Wel fi'n anfon fy nghenad i baratoi fy ffordd o'n blaen ac yn sydyn y fydd awr arglwydd yr ydych yn ei geisio i mewn i'w deml. Mae cenod y cyfamod yr ydych yn hoff ohono'n dod, med arglwydd y lluoedd.
Ond, pwy a all ddal dydd ei ddyfodiad? A phwy a saif pan ymddengys? Pan fydd o'n dod, fydd o ddim yn dod fel ydych chi'n disgwyl. Fydd o ddim yn dod yn y ffordd ydych chi eisiau iddo fo ddod. A fydd o'n broblem i chi. A mae hwn yn thema da ni'n cael trwy'r Hen Testament yn Eseia 53. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Neu'n Salm 118. Y mae nawr thododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongl fain. Felly wrth ni feddwl am y brenin yn cyrraedd Jerusalem, be fedrwn ni ddeud oedd yn annisgwyl am hwn? A'r pwynt cyntaf, oedd yn dod nid fel concwerwr milwrol, ond fel brenin gostyngedig. Nid concwerwr milwrol, ond brenin gostyngedig. Mae pob cenedl sydd dan ormes o ryw fath yn ei reithi am rywun i ddod i'w rhyddhau. Mae yna obaith am un fydd yn codi'n ei plith, fydd yn rhoi rhyddid i'r genedl, rhyddid gwleidyddol, rhyddid go iawn. A mae'n gallu dod mewn gwahanol ffyrdd yn dyddiau ni. Hynny di yn yr Alban. Mae yna lawer yn gobeithio bydd llwybr gwleidyddol democratiaeth yn arwain at y ryddid, at annibyniaeth i'r Alban, oddi wrth lywodraeth y Deyrnas Unedig. A mae hynny'n un ffordd maen nhw'n gobeithio cael annibyniaeth. Ond wrth gwrs, fel o'n i'n gweddio, chi Myanmar. Ac yn fanno, bod nhw wedi cael etholiad democrataidd, oedd y fyddin wedi dod mewn a dweud, na, dyn ni rwan yn mynd i reoli, dyn ni'n mynd i lywodraethu, ac yn cymryd y cyfan fewn i'w dwylo nhw. A grym yn cael ei ddefnyddio fanna, y gynnau'n cael ei ddefnyddio fanna mwyn wneud yn siŵr bod nhw'n cael rheoli. Oedd Gwlad Israel wedi bod dan lywodraeth gwahanol awdurdodau ers canrifoedd. Babylon, rhyw 700 mlynedd cyn Crist yn dod. Rhyw 6 i 700 mlynedd cyn Crist yn dod. Babylon, oedd yn nhw'n rheoli. Wedyn fe ddoth y Mediad a'r Persiaid. A wedyn fe ddoth y Groegiaid ac oedden nhw dan lywodraeth y Groegiaid ac oedd hi'n anodd iawn dan rheina mewn gwirionedd, yn arbennig dan un o arweinwyr y Groeg. Rhyw greadur ofnadwy o'r enw Antiochus Epiphanes. A wedyn fe ddoth Rhufain. Y Rhufeiniaid efo'r grym ac awdurdod, a nhw oedd yn cael llywodraethu. Rwan mi oedd y proffid Eseia wedi sôn am ryddid. Ryddid wedi dyddiau Babylon hyd yn oed. Oedd wedi deud mewn llawenydd yr ewch allan ac mewn heddwch ar charweinir. Bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio caniwch blaen a holl goed y maes yn cyrro dwylo. Bydd ffynidwydd yn tyfu'n lle draen a myrtwydd yn lle mieru. Ac mi oedd y bobl wedi cael dianc o Babylon yn ôl i Jerusalem, yn ôl i'w gwlad. Oedd o ryw fath o exodus newydd yn doedd. Ac eto, doedd y rhyddid ddim cweit be oedden nhw'n obeithio amdano, achos oedden nhw'n dal dan lywodraeth, ryw lywodraethau estron. Oedd na obaith y bydde rhywun yn codi gael gwared ar gormeswyr. A fe gododd na ambell un. Mae lot o bobl yn gwybod amdano fo, o'r enw Judas Maccabeus. A dyma fo'n codi ar un adeg, a dyma fo'n llwyddo i gael lot o bethau nôl oddi wrth Antiochus Epiphanes mewn gwirionedd. Ond iddo lwyddo i greu trafferthion mawr i'r gormeswyr, doedd o ddim wedi llwyddo go iawn. Sut dyn ni'n mynd i gael rhyddid? Mae'r byd yn meddwl bod rhaid cael grym yn does. Trechaf, treisied, gwanaf, gweiniad. Survival of the fittest ydy hi. Felly, pan gododd Donald Trump yn yr Unol Daleithiau a dweud, da ni am roi America gyntaf, oedd yna lot o bobl yn dweud, gret, da ni eisiau hwn. Neu pan oedd pobl yn y Deyrnas Unedig yn dweud, take back control from Brussels. O ie, oedd yna bobl yn dweud, ie, gwych, da ni eisiau hyn.
Ond, beth am Iesu? Dyn ni'n gwybod beth y disgyblion yn ei ddisgwyl, oedden nhw'n excited wrth gyrraedd Jerusalem, oedden nhw'n meddwl bod Iesu rywsut, bod rhywbeth mawr yn mynd i ddigwydd, ac oedden nhw'n rhyw obeithio bod o'n mynd i gymryd y llywodraeth, i ddisodli rhai oedd mor anghyfiawn yn rheoli arnyn nhw. Ond mae Iesu'n dod mewn, nid yn gwisgo lyfrau milwrol, nac y marchogaeth ar geffyl mawr gwyn efo byddin o filwyr o'i ôl. Dywedwch wrth Erseion, weled y frenin yn dod at yn ostyngedig, ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol llwdna neu fel gwaith. Dyna Zecharia wedi proffwydo gan rifoedd ynghynt. Nid dod yn chwifio cleddyf, ond yn edrych ar Jerusalem ac yn wylo dagre. Pa fath o arweinydd ydy hwn sy'n crio? Ond dyma fo'n dod. Nid dod i ladd y gelen, ond dod i gael ei ladd ar groes. Nid dod i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu a rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dyma'n brenin ni. Dyma'r Iesu den ni'n gyhoeddi fel brenin. A servant king mae Can neu Emyn Graham Kendrick yn ei ddweud ynddi. Y brenin sy'n dod i wasanaethu trwy roi i fywyd drosto ni. Lle dyna'r peth cyntaf da ni isio sylweddoli. Nid concwerwr milwrol, ond brenin gostyngedig. Ond yn ail, mae yn dod nid i droi ar y Rhufeiniaid, ond i droi byrdde'r deml. Rwan, wrth i Iesu ddod mewn i Jerusalem. Yn ôl Marc, ydych chi'n gweld, y diwrnod cyntaf, ddaru fo jyst ddod mewn, edrych yn gwmpas, a wedyn mynd ôl allan. A wedyn y diwrnod wedyn, dyma fo'n dod mewn. Mae Mathew'n cyfuno y ddau beth yn agos at ei gilydd. Mae'n dod fewn a mae'n mynd mewn i'r deml. Rwan fel mae nifer ohonoch chi'n gwybod, oedd y deml yn nifer o gynteddau, cyseg yr sanctiddi olaf yn y canol a nifer o'r eraill. A wedyn, cyntydd y cenhedloedd ar y tu allan, lle oedd pobl yn mynd a dod. A dyna lle dyma Iesu'n cymryd rhyw gortyn neu rhyw linynau a'i plethu nhw fo'i gilydd yn rhyw fath o chwip. A dyma fo'n dechrau ymosod ar y rhai oedd yna. Pobl oedd yn defnyddio cyntydd y cenhedloedd fel lle i farchnata. A dyma fo'n dymchwel y byrddau a'i gyrru nhw allan. Ond mi oedd hyn yn annisgwyl. Oedd cymaint o'i ddewon yn credu mae'r Rhufeiniaid oedd y broblem. Rhaid ni gael gwared a rhufain a'i llywodraeth nhw, a wedyn mi fydd popeth yn iawn. Roedd y Rhufeinwyr yn dod a chymryd i harwain, roedd y Rhufeinwyr yn dod a'i cosbi nhw, roedden nhw'n dod a'i harferion paganaidd i mewn. Rhaid i'r Mesia ddod a gyrru rheini gyd allan. Ond nid dyna nath Iesu. I'r gwaredwr, problem yr Iddewon oedd eu calonau nhw eu hunain. Doedden nhw eu hunain ddim yn addoli Duw yn y ffordd oedd Duw fod cael ei addoli. Doedd Duw ddim yn cael y lle cywir yn eu calonau nhw. Da ni'n dod, i weld o'n dod i'r deml. A dyna lle oedd pobl fod mynd i gyfarfod â Duw. Ond be oedd nhw'n gyfarfod? Rhesio fyrddau. Lle oedd unrhyw un yn dod i mewn yn gofrod ciwio i newid y pres cyffredin oedd ganddo fo am bres special, am arian special y deml. Achos dim ond arian special y deml oedd yn ddigon i gael ei ddefnyddio i addoli Duw. Oedden nhw'n dweud bod rhaid cael yr arian special yma. A wedyn, ar ôl cael yr arian special, mae oedden nhw'n mynd a prynu colomen neu oen neu rhywbeth fel yna. A mwyn gallu aberthu. Ac eto, oedd y pris oedd y colomenod ma'n cael ei gwerthu amdanyn nhw, oedd o'n ridiculous. Oedd pobl yn defnyddio hwn mwyn gwneud elw iddyn nhw eu hunain.
A ydych chi'n gweld yr arglwydd yn eistedd, yn fwriadol, wrthi, yn plethu cortynau yma efo'i gilydd ac yn chwip. A'r dicter cyfiawn yn ei galon. Nid dicter fel da ni'n deimlo, ond dicter cyfiawn yn ei galon yn codi fel llosg fynydd a'r pwysau yn codi cyn ffrwydro ac yn sydyn dyma fo'n codi a dyma fo'n codi'r chwip a dechrau mynd ar ei hôl nhw. A dyma fo'n draw at y byryddau a'i taflu nhw drosodd a'r pentyrau o arian yn tasgu bob man. A dyna lle oedd y marchnatwyr yn sgrablo dros y pres dros y llawr i gael ei pres, neu falle yn rhedeg allan o'r deml, achos oedd y chwip, doedd o'n un anafu nhw, ond oedd o'n sicr yn llosgu. Ac oedd Iesu yn deud wrth iddyn nhw fynd allan, oedden nhw'n clywed i eiriau fo yn dod i'w clustiau. A mae'n ysgrifenedig, gelwyr fy nhŷ i yn dy gweddi. Ond yr ydych chi yn ei wneud yn ogof lladron. A gadwch chi ni gymhwyso hwn. Gadwch chi gymhwyso hwn i chi a fi. Be sydd i angen i'n bywydau ni gael dod i drefn? Ni mor aml, da ni'n meddwl, tasai hwn yn digwydd yna mi fysa popeth yn iawn. Sa'n ni'n cael y swydd yma. Sa'r cydweithiwr yma'n mynd a fi'n cael cydweithiwr gwell. Sa'n ni'n cael y cymar yma, cael gŵr neu wraig, neu sys gynnon ni neu wraig. Sa'n ni wedi priodi rhywun arall fysa pethau'n well ag ymlaen. Mor aml, da ni'n meddwl bod y broblem allan fanne. Ond y gwir ydy, mae'r hyn sydd angen i sortio ydy'n calonau ni. Mae Iesu eisiau dod fewn i'n bywyd ni, yndi. Mae Iesu eisiau dod fel brenin i'n bywyd ni. A da ni'n ffeindio pan mae'n dod fewn bod yna fyrddau yn bywyd ni sy'n cael ei dymchwel yn does. Mae yna bethau yn bywyd ni sy'n anghywir, a mae Iesu'n gosod ei fus arnyn nhw yn dweud, dwi angen sortio hyn allan. Dwi angen dod a delio fy hyn yn dy fywyd ti, achos dwi'n ymfodlon ar yr hunanoldeb sy'n gafel yn o ti ar adegau. Dwi'n hapus efo'r chwant sydd yn cymryd drosodd yn dy galon di. Dwi ddim yn dawel dy fod ti yn gosod rhywbeth arall ar orsedd y galon yn ytrach na Duw ei hunan a fi ar orsedd y galon. Felly mae'n troi yn bywyd ni ar ei ben i lawr. Ac wrth gwrs, mae hyn yn broses sydd yn digwydd trwy'n hoes. Mi'n cofio pan ddes i'n Gristion am y tro cyntaf, oedd na bethau oedd angen i newid yn syth. Ond wedyn wrth i mi gario ymlaen fel Cristion, dwi wedi ffeindio bod yna fwy a mwy o bethau sy'n gorfod cael delio fo nhw yn ynghalon ni. Ac felly wrth i ni weld Crist yn troi'r byryddau ar ei ben i lawr yn y deml, mae yna le i ni holi. Os yna rhywbeth yn ynghalon ni rwan, mae'r arglwydd eisiau delio fo, eisiau i mi newid, eisiau i mi gael gwared ohono fo. Ond wedyn, mae yna drydydd peth dwi eisiau sôn amdano fo. Oedd yn dod nid fel milwr, nid fel concwerwr milwrol, ond brenin gostyngedig. Mae'n dod nid i droi ar y Rhufeiniaid, ond i droi ar byryddau yn y deml. Mae'n dod hefyd nid i alw rhai iach, ond y cloffion a'r deillion. Dyma'r peth nesaf da ni'n gweld yn yr hanes. Oedd o yn y deml a daeth deillion a chloffion ato yn y deml ac i chaodd hwy. Dych chi erioed i cael eich gadael y tu allan i ryw grŵp? Falle yn yr ysgol oedden nhw'n dewis tîm ar gyfer gêm bêl-droed neu gêm bêl-rwyd. Ac ydych chi'n cael eich gadael allan. A chi'n teimlo'n giamu.
Neu na ffrindiau chwarae gêm ac oedden nhw ddim eisiau ti yn y gêm. Ac oeddech chi ar y tu allan. A sgwrs, dio ddim jyst yn digwydd pan da ni'n blant, da ni'n ymwybodol ar adegau bod ni'n cael yn gadael y tu allan. Yr wythnos diwetha, mi oedd yna erthygl ar wefan BBC Cymru Fyw, lle oedd Sian Roberts o Drefor, nifer ohono ni'n anabod i, oedd un sôn am ei phrofiad fel rhywun sy'n bellach oherwydd ei iechyd mae wedi chyfyngu i gadair olwyn. Ac yn yr erthygl mor gael ei holi, oedd hi yn deud, sôn am yr wythnos wedi mynd heibio, ac wythnos lle oedd hi wedi cael mynd i nifer o gyfarfodydd, llwyth o gyfarfodydd, i oedfa yn y capel, i Mercher y Wawr, i ryw ddarlith ac yn y blaen. Oedd hi wedi cael mynd iddyn nhw i gyd. A mynd iddyn nhw i gyd yn ei slippers, achos be oedd hi'n neud oedd mynd ar y we. A'i gweld nhw. A wedyn y cwestiwn oedd hi'n gofyn wedyn, y cwestiwn mawr ydy be bydd yn digwydd pan ddaw'r cyfyngiadau i ben a bydd gan y rhan fwyaf o bobl ryddid i fynd yn ôl i'r capel ac i weithgareddau eraill fel o'r blaen. Ydy pobl anabl ac eraill sydd yn methu mynd i oedfaon a digwyddiadau yn mynd i gael eu hanwybyddu a'i anghofio eto. A mor hawdd anghofio yr anabl yn dydy. Mor hawdd anghofio rhai sydd methu dod. Maen nhw wedi cael eu cau allan mor aml. Ac yn sicr oedd hynny'n wir yn amser y Beibl. Yn y deml, fydde'r anabl ddim yn cael mentro dim pellach na chyntadd y genhedloedd. Mae Mathew yn nodi y deillion a'r cloffion yn arbennig. Chi'n gweld, mae Mathew yn hoff o ddyfynnu y brenin Dafydd. I ddweud gwir, mae'n gwneud hyn yn y benod yma. Mae'n dyfynnu o salm ysgrifennodd Dafydd o enau babanod a phlant signod ar perest fawl i ti dy hun. Ond fan yma, mae'n gwrthgyferbynnu Crist gyda Dafydd. Achos pan oedd Dafydd yn concro Jerusalem i'w chymryd i'n ddinas iddo fo'i hunan, dyma fo'n deud fod yn gas gan ei enaid y dall a'r cloff, ac felly ni chaiff y dall na'r cloff ddod i'r deml. Oedd nhw wedi cael allan o'r deml. Ond dyma mae Iesu'n dweud, na, dowch mewn. Nid ogof lladron di hwn fod, nid lle i gadw pobl allan, ond tŷ gweddi lle i bobl gael dod i geisio Duw. A maen nhw'n dod mewn a maen nhw'n iachau nhw. A chi'n bod yn Efengyl Mathew a Marc a Luc, dyma'r unig dro da ni'n clywed am Iesu'n cyflawni gwyrth yn Jerusalem. Deillion. Pobl ddim yn gweld ac oedd o'n agor eu llygaid i weld. A mor aml, da ni'n gwybod fod gwirthiau Iesu hefyd yn arwyddio neu'n ddarlun o'r hyn mae eisiau gyflawni yn ein calonnau ni. Fe ddydodd Philip un tro wrth y gwaredwr yn dod, arglwydd dangos i ni y tad a bydd hynny'n ddigon i ni. A dyna yr hireth mawr sydd wedi wreiddio'n ddwfn yng nghalon pob un hyd yn oed os ydych chi'n sylweddoli hynny. Yr un peth mawr da ni eisiau di gallu gweld Duw, adnabod Duw. Hyn yw'r bywyd trygwyddol, adnabod i'r unig wir Dduw ar hwnnw'n fonau stryd y fab Iesu Grist. Dyna'r hireth, da ni eisiau gallu gweld Duw. A mae Iesu wedi dod i agor yn llygaid i weld Duw. Nid jyst fel creo'r gogoneddus, nid jyst fel grym trygwyddol, ond fel un sy'n ein caru ni ac isio dod â ni fewn i'w deulu ei hunan. Cloffion. Mae yna ryw glofni ym mhob un ohono ni yn y ffordd da ni'n byw. Da ni ddim yn gallu byw fel da ni isio. Da ni ddim yn gallu byw fel dylen ni. Ac unwaith da ni wedi dechrau gweld yn pechod. Yna wrth feddwl am gyfarfod â Duw, dyn meddwl sut fedrai cyfarfod, sut fedrai ymddangos gerbron Duw, sanctaidd a glân,
A dwi'n gwybod bod na gymaint sy'n anghywir yn y mywyd i. A mae Iesu'n dweud, dewch ata i. A mae na i iachau eich cloffni chi. Mae na i iachau eich pechod. Dwi wedi dod i Jerusalem i farw trosto chi. A talu'r pris am eich dyledion chi. A dowch ata i, mi gewch chi fyddiant, a mi na i ddanfon yr ysbryd glân i'ch calon, a mi gewch chi'ch aileni, a mi gewch chi ysbryd newydd o'ch mewn, a chalon newydd, a gewch chi fod yn blentyn Duw. A ryw ddydd mi fyddwch chi gyda mi, gyda'n had yn y gogoniad. Os da ni deall rhywbeth am sancteiddrwydd Duw, wedi gweld rhywbeth am yn calonau ni ac yn sylweddoli bod ni angen maddeuant ac iachad oddi wrth yn drygioni. Yna mae Iesu'n dweud, dyma fi, dowch ata i. Os ydych chi'n llawn ohonoch chi'ch hunan, o does dim lle i'r arglwydd yna, ydych chi'n llawn ohonoch chi'ch hunan, a does dim lle i'r arglwydd. Os ydych chi'n iach, teimlo bod chi'n iach a ddim angen dim byd, ydych chi'n angen gwaredwr. Ond i ni sydd wedi gweld rhywfaint o gyflwr yn calon, be well sy'n na bod na rhywun yn dod i gynnig bod yn waredwr. Ond wrth ddod yn waredwr, mae hefyd yn dod yn frenin. Yn frenin i reoli. Fe ddaw fel arglwydd, fe ddaw fel ior. Sut mae arno ni bore yma? Sut groeso mae'r arglwydd Iesu ni gael yn ein calonau ni heddiw? Bod i Dduw roi cymorth i bob un ohono ni i'w groesawu o. I groesawu o nid fel pobl Jerusalem oedd yn mynd i droi cefn arno fo mewn llai nag wsnos, ond i groesawu fo fel arglwydd, fel ior. Dyna'r hen air yn ior, fel brenin yn cael llywodraethu yn ein calonau ni. Ond i wedi dewis emyn ei gloi sydd yn sôn am yr arglwydd Iesu fel arglwydd, fel ior. Iesu yw'r ior, y gri sy'n atsain drwy y cread, disglai'r erym, tragwyddol air ein craig. Gwir fab ein Duw, sy'n llenwi'r nefoedd a'i ogoniant, sy'n ein gwahodd i brofi'r bara byw. Ond yn y pennill ola, da ni'n sôn am Iesu yn dod unwaith eto, efo blwydd orfoleddus, ond lle efo ofid i'r rhai sydd yn ei wrthod, oherwydd mi fydd o yn dod i farnu y byd, ond fydd o'n dwyn i blant a rhai sydd i ymddiried ynddo fo i'n cartref yn y nef gyda go. Thank you.
Wel, diolch i chi'n arbennig, rhain o'ch sydd ddim yn ofyn ni ar y we. Mae croeso chi ddod. Bore dydd Gwener fyddwn ni'n cyfarfod deg am ryw wasanaeth byr. Bydd croeso i chi ymuno. Os ydych chi eisiau dod ato ni i'r capel, yna cysylltwch efo ni i ni gael trefnu fel bod y cyfan yn digwydd yn ôl y rheolau. Gadwch chi ni roi'n hynny yng ngofal yn harglwydd. Arglwydd Iesu, trwy dy ysbryd glân, tir datom fel brenin, i iachau'n calonau, i wneud yn camen y byd hwn yn union, ac i agor yn llygaid i weld ac i fyw yn dy oleuni, gogoniant i Dduw ein Tad. Amen.